Ассаламу гӀалайкум, диналъул вацал ва яцал. Гьанже нилъеда тӀаде кӀалбиччан къоги бачӀинарищха, иншааллагь, чӀаго хутӀарав чиясе? Гьанже кӀалбиччан къоялъ рикьулел жалазул гӀадлу-низам гьабизе ккола. Щай абунани, кӀалбиччан къо буго рохалил къо. Гьанже рокъоб гӀадамазе бикьизе жо гьечӀолъиялъ, кӀалбиччан къо гьабуларел гӀемерав чи вукӀуна. Рес гьечӀого, гъозие кьезе наскабиги кьезе рес гьечӀого, гъозие бечедаб столги гьабизе рес гьечӀого, кӀалбиччан къо гьабуларел чагӀи рукӀуна. Гьанже гьеб жо кӀудияб зулмуги заралги ккола. Цинги гӀемерал рес бугеги гьечӀеги гӀадамазухъа расходалги унел рукӀиналъ, цинги гьеб жо гьукъун буго, цинги цӀикӀкӀун расходал гьаризе. Рикьулел жал жалго те. Бикьизе бегьила щиб? Лъимал рохизе, лъималазе конфетал кьезе бегьила. А чӀахӀиял чагӀазе жаниги рачун, гӀорцӀизегӀан, чехьбихъизегӀан кваназаре, дугӀаги гьабе, кӀалги баркке, лъугӀанайищ. ЧӀахӀиязе кваназе, гӀисиназе конфет биччина. ТӀокӀаб жо бикьуге, гьари буго нужеде, нилъер гӀадлуги цӀуне, гӀадлуги хвезабуге, Аллагьас нужер кӀалалги къабул гьареги, сахӀалги къабул гьареги, бараб таравихӀ гьабураб лъикӀаб гӀамалги къабул гьареги.